Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Hindi man ako gwapo. At si Say ba yan nagtataram sa imong gwapo ka? Aga-aga, gwapong-gwapo ka. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Iling mo na yan. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay. Digdi po sa syudad kang Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Sir Abelardo Imperial, kay Manong Butla, kay Sir Yung Kope Chabiria, dyan sa Ugob. Rugmaon da so tripulanti niya ta, deng eskwela, biyong nagrulokso. Rugmaon sa mga estudyante ta, suspendido sa klase, dahil nindaram, sinda sulugi.
Malipot-lipot na! Uy, kumusta na daw si Sir Noli Camba? Pag-arog kening malipot-lipot tabi, Sir Abi, ano? Ano daw ang pigigibo ni Sir Noli Camba? Oy, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday, January 6, 2026. Sabayan po ninyo sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Ora irestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana po sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot mampo nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. January 6, 2025. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre po, duman sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Ano, igwapa ngunyan ki mga puro party-party? Gwapa? Kung igwapa ki mga arog po kayan, huni po ang saindong tandaan, huni po ang sakuyang pagirumdom. Pag dai po kamo imbitado, dai po magduman. Dai magduman, pag bako po kamo imbitado. Tama kasupog. Yo, dai ka man imbitado, maduman ka. Tapos ika pasulabi-labi. Mapasyaron ka pa. Yan tabi ang tugon ko ha. Sarap ang tugon ko. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man kay bang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya. Masana po nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya. Ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tanganing day kami po magkasala sa saimo asin maging sa samuyang kapwa. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord! Patawad! Sarabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksaya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Ngunyan pong Martes. Siyempre, digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy. Sabi ni Mayor Shi Capus Bilo, kang bagong malinaw, happy lang. Happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang ma-stress. Sa mga panahon po tabing araw kaini. Malipot-lipot. Oy!
TV. Kay Anthony Padua, good morning pa. Shout out tabi kay Joyce, taga South. Sige, Ma'am Joyce, good morning. Kay Salit sana pero malani dyan man, maliputon man dyan sa barangay Sugad. Kang Malinaw Albay. Maray sana si Sadit sana pero malani tayaw si misis niya. Yung sanay nan maray. Ano yung bintahin ngunyan tabi Ma'am Gina Balangat Balistoy kapos dapat igwa kang ngunyan kiagom. Pag-araw kayo ning malipot-lipot. Dapat yaon si misis mo. Pagday kang misis ngunyan na malipot-lipot, indasa na. Baka magbitay ka sa puon kang kamatis. Walang lipot! Hinay ko pong paglipot-lipot pero paburon sa ko. At least ngayon napaingaluan sa mga electric pan. Nakatipid-tipid kita ngunyan sa kuryente. Yo, di malipot-lipot na kita. Sabi ni Sir Abi, kumusta na daw ngayon si Sir Noli Kamba? Pag-araw kaning malipot-lipot, narorumduman ta na si Sir Noli. Ano, kumusta na daw ngayon? Ano daw ngayon pigigibo ni Sir Noli Kamba pag-araw kaning malipot-lipot? Kain daw si Ma'am Helen. Ma'am Helen Tadoran na Echin. Ano si Primoy mo? May plano pa? Dahil masan ng plano, maglaog na siya sa kumbinto. Pwede pa siya maglaog sa kumbinto. Makipag-coordinate siya naman kay Sir Teddy Ramos. Kasi Sir Teddy Ramos, madali na ni maging obispo. Ako na naman yan, nahilig mo. Pamahaw ni yung ngunyan meatloaf. Tapos prinito buda ginisang tilapia. Yugo-yugon mo yan. May mga muro meatloaf ka pantada. Dahil na sumangaham mo dyan. Sumangaham. Una ko igwa paki mga ham lamang. Ang naatada ngay hambog. Oy, anan mga riparo tangon yan tabing Martes. Ili nga baya ini ang produktong petrolyo tangon yan tabi Sir Abi. Igwa ki dagdag bawas. Dahil ka lamang maugma, sukasulinan may pagbaba. Pero aram nindo kung gurano, 20 centimos, ay, 10 centimos. 10 centimos subinaba. Yan nga ni tigtarapok-tapok na so 25 centimos dyan sa tinampo. Dahil na kinagpupururot. Ang binaba kang gasolina, 10 centimos. Salbatana. Ngunya na aldaw iyan na Martes. Or anunsyo pag may rollback. Hiling mo na yan. Pero so diesel may 20 centimos na pagtaas, tapos so kerosene 10 centimos man. Nagro-rollback pa ka mo. Pasaling yan ino. So face-to-face classes po digdi sa First District puon dyan sa Tiwi, Malinaw, Tabaco, Malilipot, baka kay Santo Domingo. Suspendido pa man po giraray. Tad-tad aramon tapuan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Share line, amihan. Kumusta na daw sa mga buhay ngunyan kan mga parasira? Ano? Gari sa mga parasira dahil nangyay ako malawod. Misis, nangyay kayo ni magtaga-durog-durog na sa nangyay kita. Liputon baga ngaya. Iyong ngayagaw. Dahil ka na ngaya mo na maglawod, dipisil. Baka ngaya mako ka ngaya brief mo ngaya bata ngaya ang brief mo ngaya paraknit.
Sabi ni Sir Henry Villar, ano man nga maaabot kang 10 centimos at na? 25 centimos nga ni, nahiling mo dyan sa tinampo. Dahil natigpupururo. Kasali kan mga. Tapos ngaya malangkaw ngaya piso. Yan ang mga pasali kang mga oil company. Ano? Mga ma-rollback ngaya rollback. Ang pinakalangkaw na rollback sa lapi. Pag naglangkaw, piso. Sobrang piso. Mari kita digdipig buburo. Ano? So mga GO tapos so mga contract of service kang LGU Tabaco halos mga tugang gabos pinagrinyo pinarinyo mga tugang ni Mayor Ray Bragais apwera sa nakang apat may apat daang madunong may sadiring gobyerno kaya so apat na GO hindi na pinarinyo. May sadiring gobyerno man ngaya. Kaya apat sa natabi, apat sa ng dating mga GO contract of service sa Tabaco, sa LGU Tabaco, anday na pinarinyo ni Mayor Ray. Yung man ang rekomendasyon kan mga department head. May sadiri man ngayang gobyerno ini. Pero yung man ang gusto mag-mayor. Ling na nindo yan. Paglaog tabi sa 6 km permanent danger zone. Mahigpit tabing ipinagbabawal. May mga checkpoint na ano sa tuyang mga kapulisan. Bawal tabi maglaog sa 6 km permanent danger zone dyan sa Bulkang Mayon. Sunod-sunod tabing mga road crash, mga road yan na mga aksidente sa tinampo, nanutaran. Dahilan po kang mahal nas po ang tinampo, ano? Dakol tabi Papa Choy, ang mga nagka-aksidente, wara ka kang katiga po dadbi ka kang kasuarin nito, kang Domingo. Duman kami ni naraator ni duman kara sa Kutmon. Duman kami sa Kutmon. Duman kami kay Sir Alwin. Kan Domingo duman baga kami sa Kutmon. Duman kami nag New Year. Papa Choy. Wara ka duma. Yo. Yaon perte naman so harambogan mi duman tayaon si attorney Bibo timing na warang bista si attorney kaya kay riba ko naman kaya at least siguro kaming attorney kampang. Oy Ma'am Gina Malaguinho Cavite, good morning. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reriparuhon ngunya na Martes ha. Di permisa na tabi mag-iringat pag maniyo ta maski na nga ni luhay-luhay ta mahal na spuante ng puha. Isus minapararabas ki motor. Ata nang nagkakabad-kabad na sudalagan kan motor ta naka-raincoat ano, nakakaputi. Siyempre ma-unbalance ka kaya ta may paros pa tapos marabason ka pa. Malnason pa so tinampo. Inay! Ang luwas mo kaya. Bari ang sa imong bitis, bari ang sa imong kamot, rungas digdi, rungas duman. Mapahit mo dyan. Ang problema kung nakadamay ka pakiiba. Abunaran. Paray kung ilinagpos mo sa naso sa diri mo. Bala ka dyan. Pero kung nandamay ka pakiba ay inay. Yo! O, iri nga tabi ha. So mga motorista tabi. Ay, makapakaskas, makakaabot man sa natabi ka mo sa padudumanan nindo. Kay Mark Angel Bueta, good morning. Sige ha, kung ano tabi mo ng linya kang pag-asa, no? Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon.
Ano nga ya, sa aga, suspendido pa daw ang klase? Malamang. Sabi nga ni kang barkada ko, ano daw nga kung palaugon ko suaki ko sa Hunyo na. Sa Hunyo ko na ngayon palaugon, klase yung suaki. Permi man sa nasuspendido. Sa Hunyo ko na palaugon, graduation na lamang. Palaugon niya da sa Hunyo na nga ng graduation na. Yaw ng pag-asa! Baby Love, yaw ng pag-asa. Kana? Baby Love, hiling mo na si Baby Love. Sige, Pag-asa. Good morning, Tabi. Pag-asa. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, January 6, 2026. Meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito yung huling namataan sa line 740 km south-southwest ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Hindi naman po natin ito nakikita na magigisang ganap na bagyo at hindi rin papasok ng ating PAR. Palayo na rin naman po ito ng ating kalupaan. Pero dulot ng trough or yung extension netong low pressure area sa labas ng ating PAR, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Palawan at western section ng Mindanao. Meron pa rin naman tayong ibang weather system na nakakaapekto dito sa ating bansa. Una na dito ang northeast monsoon or amihan na umiiral dito sa malaking bahagi ng Luzon. Pangalawa, ang easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na patuloy naman umiiral dito sa Visayas at Mindanao. Dulot na itong northeast monsoon which is malamig na hangin at easterlies mainit at malinsangan na hangin. Yung interaction po netong dalawa ay nagre-resulta sa tinatawag nating shear line na nakakaapekto naman dito sa may eastern section ng Southern Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot na itong shear line, mataas ang tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Bicol region, Marinduque, pati na rin dito sa Oriental Mindoro. Dulot naman ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawiri na may mga mahihinang pag-ulan dito sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, pati na rin dito sa may Aurora. Sa Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng Luzon, maaliwalas na panahon ang ating aasahan, bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Para sa ating temperatura dito sa Metro Manila, asahan natin ng 23 to 30 degrees Celsius, Lawag 23 to 30 degrees Celsius, Tuguegarao 20 to 28 degrees Celsius. For Baguio, 14 to 21 degrees Celsius, Tagaytay 20 to 29 degrees Celsius, at Legazpi 24 to 28 degrees Celsius. Para naman dito sa may Northern Samar, makakaranas din sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot naman ito ng shear line. At para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas, maulan din ang kanilang panahon, dulot naman ito ng easterlies. Pero ang pinakamaulan po nating areas dito sa Visayas ay itong eastern section ng Visayas, pati na rin dito sa may Mindanao. Maliwalas naman po yung malaking bahagi ng Mindanao, pero mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na ito sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Dulot naman itong trough or yung extension nitong low pressure area sa labas ng ating PAR, makakaranas ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan din dito sa may Palawan, Zamboanga Peninsula, Basilan at Tawi-Tawi. Gaya nga po ng sinabi ko kanina, sa Mindanao, sa nalalabing bahagi po nito, makakaranas naman sila ng maaliwalas na panahon, pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 30 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, asahan natin na 25 to 30 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Cebu. Sa Tacloban naman at Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. At Davao, 24 to 31 degrees Celsius.
Dulot ng epekto netong shear line, inaasahan natin posible ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Catanduanes. Dahil ilang araw na rin po nakakaranas ng mga pag-ulan itong Bicol region, pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin, saturated na rin po ang ating kalupaan, so mataas po ang tsansa ng mga pagguho ng lupa at mga pagbaha. Ugaliin po natin makinig sa ating local government units hinggil sa posibleng paglikas na kailangan po natin gawin. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:23 AM at ang sunset mamaya ay 5:41 PM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkatulog mo, asin sa pagmata, kamusta mo? Salamat po, Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. 100 o kaya 50 to 100 millimeter na uran ang mararanasan niya to digi sa Bicol area. Pag sasabatan ining amihan tapos ining easterlies, ang ano kaya resulta kaya yun na ini shear line, nagbabanggaan sumainit mainit asin malipot na paros. Ayan, shear line. Yan ang mga nagpapauran pero may LP ikota, pero yao na paluwas naman databi. So low pressure area. Yo. So yan permi manggiraray aron na kayan baga pag aron kening iniro ano. Perte palipot-lipot digdi sa to pero sa ibang nasyon nako. Magpoprosin ka do man. Good morning, Tabi, Maria, Elena Yamamoto, Sir George sa Branyo Murillo. Good morning kay Sir Edwin, Sistina, Reinaga po. So yan ha, permisa na tabing pasiguro, ruluwas na sa mga apod kini, sa mga jacket, na mga nagkatarago sa baol. Pero luwas na yan ta kaipuhan tang panangga sa lipot. Kaya sa mga arog kining Sir Gerbs, sa mga day pabagang agum, pag-arog kini nakakaisip mag-agum. Pero isipon mo tabi kung gura no ang kilo kang buga. Pangunyan, mahalon pangunyan ang sira. Ayun na nga niyan na malipot. Dahil kinakakalawod. Yo. So mga tuyo, Diyos Maria Josep, $1 naman ang presyo. Sige tabi, alas 7:27 na! Serbisyo Asin Reparo. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Ikaan burak ng samumban. Siyempre mga tugang, ang programang ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Kami simumi. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Ikaan burak ng samumban. Madali unsa na po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Aranihon walking distance dyan sa Jollibee Rawis. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, Sa lawas mo. dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan si Madam Aileen. Salamat unon ha. Puwerte so fight me dyan kang bagong taon. Kay Madam Aileen, salamat.
Nagpapot sa barkada ko kung may available pa databi, Madam Maylin. Ano? Nalingawan ko pala. Nagpapapot kung may available pa da dyan sa MBY Dormitory. Sarok man sana, waki niya. Sagay May schedule kaya dango niya na second sem na banggi, may pambangging klase. kang prinsesa Dyan sa Mariners, so deranihon bagayan dyan. na talaga. Nagpapahapot kung igwa pa dang available. Reyna, May slot pa databi. Sarok man sana. Aki kang barkada ko. unun, So, aki ni attorney. gagus kami. May klase kaya dang banggi. Kaya naghahanap ki dorm. Ayaw, Piling ka, baka may available pa. May gusto Mapasiring na dyan tamas. Ako aranina, walking distance na dyan sa Mariners, araman ko. yung MBY Dormitory. Sige! Ano ang muyang Mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ongbonggao, namatay? City Councilor Renier Burse, May gusto ka sa Municipal Councilor Irene Morales Pahot, una Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw, magustuhan. yaon man dyan si ABC President Cap Art Abila. Si ABC Cap Art Abila dyan sa SB Malinaw. Salamat! And syempre mga tugang, ang programang inidara po sa tuya kang Best Cafe Green. Sa kopi Best Cafe Green 6-in-1 coffee. na Apertingo niya na malipot-lipot ang panahon. Best Cafe Green. Yo! Ayan tabi mga tugang, mga kabayan, ang sa tuyang mga katuwang sa programa. sabihon mo Maraming thank you po. baad na O, open pa da, available pa da. May slot pa. pa Sige, pasyaron ko na lang so barkada ko. Diyan sa MBY Dormitory. May available pa. Salamat. Aram ko paano, perming loaded. Araniyong kaya sa eskwelahan. May available pa databi. Sige, attorney. May available pa dang slot. Saro man sana. So, aki ni Attorney Tabi Papa Choy, may klase dyan sa Mariners, may banggi, o may bangging schedule. Dipisil mag-uli pa dyan sa Tiwi. sa Yo. kopi ka Kaya mag-dorm na lang siya. Yo. Sige. Alas 7:31 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kani ka uya Dahil po mag-arali ha. kaning Mabalik po ang programa makalipas lang po ini. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda makanood magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. pwede ba magsaya ng cha-cha Alas sige! Mga tugang, alas 7:33 na sa tuya Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po, Sindano.
Madalion sa na yan mako atabi papadong kanyo. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Sa mga naghanap tabi kidorm boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang oras niyan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, kang bagong malinaw. Sabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila, and ang Best Coffee Green, Best Coffee Green 6-in-1 coffee. Puwerte, ngunya na malipot-lipot abi ang panahon. Sige mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako man po giraray, si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Sir Topi. Good morning. Ngunya po ngaldaw kita nin Martes, Tuesday. Petsa size po kang bulan na Enero taon 2026. Dahil pa man po giraray ki klase digi sa tuyang area sa First District. Kaya sa mga estudyante, ralamaw. Pero kita dapat trabaho, magigos. Nganing dahil kita mapasma. Bagong iyo Sir Topi. Dapat magigos. Nganing dahil po kita mapasma. Kaya ano papigalata tabi Sir Topi? Doro diretso na po kita! Serbisyo Alas sige tabi mga tugang alas 7:35 na. Good morning kay Sir Nelson Mijabillo Masayda, saka kay Arnold Paharelyo Tabalate. Sige, good morning tabi sa mga nakantabay sa tuya. Sabi ni Sir Tupi man na ngaya magkapi. Dapat ang kapi mo Best Coffee Green. Sir Tupi, Best Coffee Green 6-in-1 coffee yan. Okay, sige digon yan. Sabi ko na nga ni Kasubago, sabi kang Pag-asa, karangal daw na kita figuran digi sa Bicol 50 to 100 millimeter. Ang nangyayari sa tuya kaya naguran digdi, nagbabanggaan da sumainit sa kaso malipot na paros. Pag nagbanggaan ang duwang iyan, yun na ini ang resulta, shear line. Alabaon Sir Topian sa imong buhok mo niyan alaba ang hair mo. Sir Tope, gari naglaba subuhok mo ngunya na 2026. Ay ka na talagang pandiorag. Sige, luminaba subuhok mo para nag 2026 luminaba subuhok mo. So, ang resulta mga tugang shear line. Yun ay ni sa mga pag-uran-uran kasudma sa sentro kan Tabaco nagbaha-bahang biyo. Matindi sa mga paguran-uran kaya suspendido pa man po giraray sa klase ngunyan. So face-to-face classes. Urugmaon sa mga estudyante Sir Topi. Ramuna baga kita naging estudyante man kang inot, ugmahon man kita pag na sususpindi ang klase. Pero kang inot na mga panahon, mga tugang, arug kay Papadong, kang inot, bibihira kito magsuspindi kang klase. Maski nagbuburo bagyo na kayo, may klase pa. Ngunyan, umuran sa nakidiit, ay suspendido na ang klase. Tas mga maguran, sige nang reribok sa Facebook. Ano na nga Mayor? Higdadaragitan sa Mayor. Ano yung ka nga magpaluwas kay advisory? Pirurot na nga sa mga aki. Dapat ko ta nagbabantay na sa nakuta kang advisory sa mga magurang. Pirurot na nga sa mga aki, paturog na may klase ang kimagday, dapat magkaturog ng amay. Kaso banggi may sasabi naghapot, oy Mayor, haluyong ka ngaya mag-declare ngaya kung may klase o day. Pirurot na lamang nga sa mga aki.
Di ngunyan tabi mga tugang. Yun na yan. Localize so pag suspindi kang klase ta mala nga ni digdi sa tuya Sir Tope. Digi sa first district talagang permi kitang piguuran. Kang Domingo nagpasir nga ko dyan sa may second district, third district, dai managuran. Marahon so tinampo. Pero pag abot digdi sa Tiwi, Malinaw, Tabaco, malilipot hanggang sa may Bakakay, Santo Domingo, dumug-dumug so tinampo. Ibig sabihin, piguran kita digdi sa may parting first district, taranihon kita sa Pacific Ocean. Bako, uharanihon kita sa Pacific Ocean, talagang iyon na iyan. Ngunyan, tasiging uran, huning ngunyan ang problema. Urog maon sa mga estudyante tabi Sir Tope, tadayong klase. So mga teacher, nauobliga na magtaunin mga module. Mga homework. Ang problema honi na, dahil man po pigigiribo kan mga aki. Talagang pag sinuspindi ang klase, daing maukudan ang mga estudyante. Aminado man kanan mga teacher. So mga teacher, gusto ko tang palaugon sa mga estudyante. Tawan mo man yan ki mga homework iyan. Work from home. Yan, mga modular na iyan. Daiman niya pigigiribo sa harong. Tanggigiribo kan mga estudyante, Sir Tope, sige ang duroridot kan cellphone. Cellphone. Ata na nakababad sa cellphone. Sige ang karawat. Maray lamang ngaya kung nagsiselfone, kung nagre-research lamang. Iba man ang pig-aratupag. Kaya, sabi kan teacher na nakaulay ko, sayang nga ya lamang kang pag-print, kang coupon band, sayang kang effort kang mga teacher. Dahil man pig-gigiribo kan mga estudyante. Kaya sisay nga niya ang lugi. Ang teacher, maglaog ki magday, permiyan may sweldo. O paano sa mga aki? Maray man nga tadayong klase nga, diday nga kami, makaligtas nga kami sa mga lessons mi. Pero ang pinaka-lugi sa mga estudyante, sa mga estudyante, mag-graduate ka mo, dahil nindo aram itong sa mga lessons na na-miss nindo. Sabi nga ni kang barkada ko, palaugon ko ngayon sa aki ko sa June, June, nga ni nga paglaog niya, graduation na. Graduation na nga. Tailing nga na. Sigurado ini. Hanggang perang aldaw pa inin mamamatian tayo inin mga paguran-uran digi sa tuya. Sigurado sa agay, iyo pa yan. Di pira na, tulong aldaw na. Rugmao sa mga aki, tadayong klase. Pero so, dapat na maokdanin da sayang. Baka, may nag-question nga rin sa kuya, maray man baga ngayon ang pagkaaga. Ang pagkaaga, maray man sa panahon, dit man sa nanuran. Ano daw ngayon kung paklasyon ngayang aga, tapos pagiling-gilingon niya pagkahapon, pag medyo ngaya makusog ang uran pagkahapon, di half day sana. Half day, at least naglaog sa mga estudyante. May maokdan lamang. Ang problema ngunyan, iyon na ini. Dahil na. Anong maokdan kan mga aki? Cellphone, inay. Mamaya, sabi digdi, mamuya ka bagakaan. Iyo baga, pati kaming mga paratinda, dahil nakibinta. Nahiling mo na yan. Dakol ang perwisyo, pag-arog kayo ng pinsususpindi ang klase, sa mga para tricycle, o sa mga transport, na naglulunad sa mga estudyante, di dahil kita sinda tateng estudyante. Dakol ang apektado, pag-arog kayo ni, pero ang pinaka-apektado tabi, Sir Tope digdi, sa mga estudyante. Iyo, paano, anong maugdan sa harong? Paugason mo pati kiplato, pasubungon mo, pasamudon mo, dahil mo man maasahan sa mga aki. Dahil mo maasahan niya na ngaya. Hoy, manglimpya ka daw ngaya dyan. Tad-tad na ngaya. Hugasi daw ngaya dyan sa mga kinarakanan nga ni daw. Tad-tad na ngaya. Ang pataod-taod ka na agahan, dahil manggiraray. Mako, sabi ni
Leonelo Kasulya, mas maog madatabi ang mga magurang tadae magagastusan sa pamasahe buda sa pambalon. Tiyo, ay, yan. Pero may mga magurang mantabi na gusto talagang paklasyon sa mga aki. Eyo, bako sa araw ka na nagagastos ko di dapat may maukdan sa mga aki. Telinga na po nindo. Inagiyang kita ki pandemya. Hilinga sa mga produkto ta. Hilinga po sa mga nagraduar daing aram. Basta sa napati pinarasar, bawal naman daangon yan bagatabi sa tupian magbagsak ng estudyante. Kang time ka ito, pag talagang bagsak ka, repeater ka. Mabalik ka giraray. Halimbawa, kung grade 1 ka giraray sa sunod na taon. Pag bagsak ka, ngunyan dahi na. Bawal na ngunyan na magbagsak. Maapektaran, so sisiyan maapektaran pag nagbagsak ka kay estudyante, so maestra ma-reflect iyan sa mga teacher. Kaya ngunyan dahi na papasar ka, Papa Joy, ipapasar ka o tawang ka kay 75 o at least pasado ka. O hilingan na po nindo sa mga produkto kampuon kita kang sa pandemya maaduang taon bagay ito. O hilingan nindo sa mga nagraduar. Inay ko po. Yan ang problema ta. Gustoon sa nakandayang klase ngaya may module man nga. Iyon na nga niyan. May module man nga ni pero daay man tabi pig gigiribo. Kan mga estudyante. Kaya daay man kimaukdan. Kaya may nag-question nga ni teacher solo nag-question kay ni na nagtaram sa kuya ngayon. Magayon man ang panon pagkaaga. Paklasihon nga tapos pag medyo nga hapon nag-uuran sa tuya hapon tapos pag mabanggi na ang problema manugaran digdi sa tuya sa probinsya kang Albay pag sususpindi kang klase minaurag ang panahon pero pag day sinuspindi mauranon lugod niya nangyari babasulo na naman sa mga opisyal. Ini ngayang mga opisyal na ini, nahiling na ngayaong mauran ngayon, dahil pigsuspindi. Pag sinuspindi, minainit, minagayonon ng panahon. Tigsusungo-sungo kita kang panahon. Ngunyan, pag dahil dineclare, kan sa tuyang gobyerno, so sa tuyang mga opisyal, pag dahil dineclare na suspendido ang klase, iuran-uran lugod. Magya. Kaya sisay ang logi, sisay tabi ang logi, sa mga estudyante. Serbisyo asin reparo. 46 minutos tabi, lipas ang 7 o'clock in the morning. Ang oras niyan dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. So, madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras niyan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Bruce, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw, kasabay tama dyan si ABC President Cap Art Abila, asin kang Best Cafe Green 6-in-1 coffee tabi Sertope. Okay, sige. Di lipat kita kibang istorya tabi Sertope, pasiring kita sa Tabaco City. Takasudma, igwa kami ki-interview kay Mayor Ray Bragais. Pigapot ko kumusta sa mga status kan mga job order kasi bagong taon na. Siyempre, panibagong kontrata iyan. Panibago naman na hire nin mga job order tapos yung mga contract of service. Sabi ni Mayor Ray Bragais tabi, Sir Tope, gabos da tabi rin ninyo. Gabos rin ninyo sa mga dati na mga job order, contract of service. Apoy sa nakang apat, may apat. May apat na pig-recommend man kang mga head department na ining apat na ini, dahil na ipag-renew. May apat sa nadatabi, Sir Tope. Tang sabi,
May sa diri man da ang gobyerno yung apat na ini. Sa ida yung apat na ini. Si Sir Jerbs, bistado mo garin ng apat na ni. May apat na mga GO and contract of service na dahil na pig-recommend kan sa indang department head na dahil na pag-renew dyan sa LGU Tabaco kay Mayor Ray Bragais ta may sadiri man dang gobyerno madunong. Yun naman ganyan gusto mag-mayor. O di apat sa nadatabi ang dahil na pinarinyo ngunya na taon 2026. May mga rekomendasyon man databi sa mga department na dagdagan. May mga nag-suggest databi na kulang nga kami sa tao. So kay po ang databing dagdagan. Okay, may pag-asa na so iba pa na so mga nag-apply, may pag-asa ka mo. May mga rekomendasyon databi mga tugang so mga department head na nagkukulang sin nakitawan. O kaya madependen kay mayor kung may makuan pakipansweldo di madadagdagan sa mga GO tapos sa mga contract of service ngunya na taon na 2026. O basta nila gabos na renew. Apat na suday na pinarenew. May sa diri may sa diri man dang gobyerno sa apat. Pangyari. Okay, sige. Kung isipon, idol, mas maray ng tama sana ang may may naokdan ang mga aki. Ngunyan ta kung magiging matalion man ang mga iyan, madakulon na naman. may punto ka man, sir. May punto ka. So mga matali nga lugod, yung lugod sa mga mabas. Maray na ngaya sa mga aki. So may mga naokdan sana. So tama sana naokdan. So minimum sana. So tama lang. So average lang. Kaysa ngaya doon mga mation. Pag pangyari. Maurag katabi sir Yunilio Casulya. Maurag katabi sir, talaga yan mga maurag. Tama lang, so average lang ang sa imong naokudan. Yan, naokdan mo. So napag-adalan mo, average lang. So sabi nga ni Bagang 75 sa napasang awa, okay na yan. Kaysa ngaya ang grade mo ngayon 99, 100, matalion ka. Pag-abot kay oras, ikaman sa napalan sumahabas nga sa gobyerno. Nangyari. Di sige. Di yan tabi ha mga tugang sa LGU Tabaco, apat sana anday na pinarinyo. Base yan sa rekomendasyon kan mga department head. At ang sabi ining apat dang initabi mga tugang, may sa diring gobyerno madunong. Gusto sinda naman ganan maging alkalde, sindan masunod. Di alangan man may alkalde sa Tabaco si Mayor Ray Bragais. Di apat. Ngunyan may mga rekomendasyon databi na dakol pa da, may mga kaipuhan databi. Kaya so iba ba may pag-asa mag-apply na sa natabi ka mo ano. Okay, sige. Ang Tabaco mga tugang puspusan ng paghahanda sa baga nag-alburo tambulkan mayon tabi Papa Choy. Nasa alert level 2 na kita. Kaya pigbabawal na so paglaog dyan sa 6 km permanent danger zone. Bawal na tabi dyan sa mga puro parasyar. Basta madyan niya kita Sir Tupi. Ini si Sir Tupi perminiya on dyan sa mayon rest house. Pag nagpapalipot-lipot si Sir Tupi na madyan sa mayon rest house. Di ko lang aram kung si Enke Riba kay ni. Talagan man nga magdyan kan solo. Mainggit ka man sana, mahiling mo duman sa partner, kupo-kupo. Kaya ako din nagdyan. Daya ako nagdyan. Takong madyan ako sa mayon rest house, mga tugang, mahiling ko man sana, may nagkakupo-kupo. Ako din kakupo-kupo. Bay na. Kaya na ako masakat dyan.
O di. Bawal. Bawal tabi mo na maglaog dyan ta para sa seguridad taman sa na yan. Kaya igwa na mga naka-checkpoint. May checkpoint na dyan sa may parting buwang. O, dahil ka napapalaogon dyan kan mga pulis. 24/7 na tabi. Sir Listana Albin, good morning tabi. O, di 24/7 na yan, bawal na. Dahil na muna ka mo magpipiririt. Malipot ko magayunon dyan sa mayon rest house na yan ta. Malipot-lipot dyan. Gari ka masanas Tagay tayo kaya nasa Bagyo. Pero may alternatibo si Sir Tope na mas may malipot pa ngaya. Tapos medyo maalo-alo-guog. O duman niya kita sa Aguho. Uy! Dumanda sa Aguho. No. Dahil man nagdodoman si Sir Tope sa Mayon Rest House. Dumanda siya nagdodoman sa Aguho. Yan, diyan maurag man diyan sa Aguho. Sa Aguho Beach, maurag man diyan. Dahil ka pa rayo ka man sa Mayong Bulkan, sa Bulkan Mayon. Rayo ka sa Bulkan Mayon. Duman sa Aguho, pwede ka duman. Malipot-lipot man duman ngunyan tabi Sir Tope sa Aguho. Di ligtas ka pa. Tayo ka dahil natabi mo na ka mo magpipirit na magpasiring ka mo dyan sa Mayon Rest House, tabawal tabi yan. Dahil magpara din na rono nga ni. Nganing dahil problema. Tayo man kami pinalawag kan mga sabi ko na sa imo na nagduman ka. Dahil mi dito pe. Sabi mo dahil ka nagduduman tapos hinarang ka mo. Dahil kami man pinalaog. At ay na nga ng pulis dyan 24/7. May checkpoint na dyan. Kaya dahil ka na dahil ka na magpipirit na maglog pa dyan sa Mayong Rest House. Dahil ka man sa napapalaogon. Daman na sa nakamu sa Ago, malipot man daman. Ragdaman sa Ago, malipot. Maaguho. Di, tabi Sir Jerbs? Daman kita? Sige na. Serbisyo Asin Reparo. Sarumbang sa higdaan, nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. Sige ha. Yan ha. So mga bawal tabi na pagiribuan no? Sa higdaan, Mas maray na supa siguro baka biglang pumusngak ang bulkan Mayon. Yaon ka mo duman sa Mayon Rest House. sa lupa Paano pagdudulag nindo? Maray kong igwa ka mo kipakpak. katurugan, May pakpak ka mo, makalayog ka mo pa dulag. Pagdae pa, paano kung di ka mong pakpak? Tapos ragasaan ka mo kilaba. dagus Tapos yung mga gapo na nagbabagang gapo. Tus ligidan ka kayang tabi papachoy. Ano doon maging itsura mo? Adi, pag naligidan ka ki dakulaon na gapo na nagbabaga. sa kubagi Ano daw kumamidbidan ka pa? Ano? sa ina, Kaya pasiguro tabi kita yo. Yo. nalilito, maliwa, Di tama na muna kita dyan, taod-taod. So iba pang mga istoryata duman naman sa programa ta. So tama sana 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabako ha. Kuha na lang po kita ki 2 minutos bago tabi magalas 8. So digdita naman po muna para mentras na tatapuson ang satuyang programa ngunyan tabing Martes. Uy Martes, igwa ki mga sesyon. Balik na sa sesyon regular. gusa ko ba Ang satuyang mga honorable. May session ngunyan dyan sa Bakakay, Malilipot, sa Tabako igwapan, sa Sanggunian Panlunsod ng Tabako, dyan sa SB Malinaw. May mga sesyon pag Martes. siri Yo. sa Kaya sa mga honorable,
Sing Asikaso na. O primerong sesyon ngunya na Enero. O pag primerong sesyon nakabarungon ng mga honorablita. Ano? Yo. O di primerong sesyon ini ngunya na taon 2026 sana tabi present ka mo. Yo, dapat present ka mo. Nganing matapos ang taon na permi ka mong present sa indong sesyon, maski day ka mo nagtataram. Maski nga din nagtataram, basta present. si sa kuya. Okay na yan. At least yaon. Mas din nagtataram. Katong kadiploman. Sige po, mga tugang, paaram na po muna kita di programa sa pangaran niya ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Salamat, Maylin. City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Kubangon si ABC President Cap Art Abela. Ibin. Sabay taman dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 Coffee. Salamat! Nako. Sa pangaran ni Maestro Neil Adtuon na samuya pong General Manager si SM Sir Tony. Eng pasiring. Mga tugang, mga kabayan, ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman ha, digdi po sa programa Servisyo Sin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato, iringat po kita. Bye-bye! Ang mata ibinukla. Serbisyo Asin Reparo. Kay mahal si Manny Moxeya, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Si sa kupagiling pasiring. Sait. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.